Anak, cucu, mantu, keluarga, semua tetangga nganter ke bandara. Sampai di bandara, lah kita tinggal udah mengikuti sono, udah bayar. Nggak punya duit. Sama orang juga nganterin ke kuburan, lah nggak mungkin ngikut ke dalam, udah nyampe kuburan doang. Yang nganter tiga, ahluhu wa maluhu wa amaluh, keluarga, harta, amal, nganter sayang yang dua balik pulang. Kagak mau nemenin keluarga, siapa yang mau nemenin dalam kubur? Bini yang katanya sayang buat kita bilang, deh kagak dah. Waktu pacaran berjanji di pohon bambu, apalah artinya hidup ini tanpa dirimu, beb? Bullshit. Laki apalagi kalau kita mati, sedih 7 hari paling. Bener kok? Nggak mau nemenin anak saya banyak Ustaz kali nemenin dalam kubur, kagak. Anak lagi dapat 40 hari juga. Nah kemarin bapak kita terusin ini giri. Cuman di gerobok ini giri kamu sertifikatnya.